Los bosques, nuestros bosques, el temblor más callado, la presencia invisible, lo locamente hallado, y la ternura, el recuerdo. Y un penúltimo dato, la leyenda perdida. Belleza, espanto. Detrás de la luna de tarde, que asoma sus puntas crecientes, a una bajamar que no devolverá su sombra, espera el bosque. Solo el bosque sabe de mis ojos sin luna. Solo el bosque conoce mis huellas ahogadas en el barro. Solo el bosque, cuando subo a más altura, me ofrece un horizonte. La luna del bosque. Ay. Que asoma sus puntas crecientes a una bajamar que no proyectará su sombra. Espera el horizonte de la noche. El mundo se quedó en silencio. Los árboles arriba eran hondos y majestuosos, y nosotros sentíamos bajo nuestra piel el movimiento de la tierra. Tus manos fueron suaves en las mías. Yo sentí la gravedad y la luz que vivías en mi corazón. Todo era verdad, bajo los árboles todo era verdad. Yo lo comprendía todo, como se comprende un fruto con la boca, una luz con los ojos. Bosque, entrañable y remoto, tan blanco, el mundo coincidía en luz con lo más raro.
gran amigo, mi único compañero de horas eternas, mi brújula y orientador del camino, mi compañero empático, mi alma cercana, mi faro y tranquilidad entre las tinieblas de la soledad no buscada, tu corazón y canción entregada a mis oídos cerrados y corazón roto, mi libertad enjaulada y rotas las rejas por tu alegría cantada. Caminamos juntos, volamos juntos, con un hilo que nos mantiene atados al cielo, a la tierra y al infinito. Hoy un compañero tuyo ha entrado en mi casa, se ha estrellado contra la ventana cerrada y en un suspiro su aliento ha cesado. Te quiero soltar, mas siento un hondo pesar por no volverte a tener y porque me voy a sentir en la soledad oscura. Y antes de que te vayas te quiero decir, tú has cantado por mí, tú has vivido por mí, tú has respirado por mí, tú has tomado aliento y fuerza por mí. Y ha sido tanto que te siento parte de mí, un alma que me acaricia y traspasa sin pedir nada. Y recuerda, allí donde estemos, caminamos juntos, volamos juntos, con un hilo que nos mantiene atados al cielo, a la tierra y al infinito. Gracias, muchas gracias, gran amigo. Mi corazón siempre caminará contigo hasta la eternidad. Esta vez, dejadme ser feliz. Nada ha pasado a nadie. No estoy en parte alguna. Solamente que soy feliz. Soy feliz por los cuatro costados del corazón. Cantando, durmiendo, escribiendo. ¿Qué voy a hacer si soy feliz? Siento la piel como un árbol rugoso. Arriba, los pájaros. Hecha de pan y de piedra, la tierra, el aire canta con
como un arpa. Él es el bosque. Tú cantas y eres canto. El mundo es hoy mi alma. Canto y bosque. El mundo es hoy tu boca. Dejadme, dejadme en tu boca y en el árbol ser feliz. Tocara la piel azul del cielo y su frescura. Hoy, dejadme a mí solo ser feliz. Ser feliz. Feliz con el pasto, con el árbol, ser feliz con el aire y la tierra, ser feliz con tu boca, ser No dejes que termine el día sin haber crecido un poco, sin haber sido feliz, sin haber aumentado tus sueños. No te dejes vencer por el desaliento. No permitas que nadie te quite el derecho a expresarte, que es casi un deber. No abandones las ansias de hacer de tu vida algo extraordinario. No dejes de creer que las palabras y las poesías sí pueden cambiar el mundo. Pase lo que pase, nuestra esencia está intacta. Somos seres llenos de pasión. La vida es desierto y oasis. Nos derriba, nos lastima, nos enseña. Nos convierte en protagonistas de nuestra propia historia.
Y aunque el viento sople en contra, la poderosa obra continúa. Tú puedes aportar una estrofa. No dejes nunca de soñar. Porque en sueños el hombre es libre. No caigas en el peor de los errores, el silencio. La mayoría vive en un silencio espantoso. No te resignes. Huye. Emito mis alaridos por los techos de este mundo, dice el poeta. Valora la belleza de las cosas simples. Se puede hacer bella poesía sobre pequeñas cosas, pero lo que no podemos es remar contra nosotros mismos. Eso convierte la vida en un infierno. Disfruta el pánico que provoca el tener la vida delante. Vívela intensamente, sin mediocridad. Piensa que en ti está el futuro y encara la tarea con orgullo y sin miedo. Aprende de los que nos precedieron, de nuestros poetas muertos. Te ayudará a caminar por la vida. La sociedad de hoy somos nosotras, los poetas vivos. No dejes que la vida te pase a ti sin que la vivas. Yo no soy yo, soy esta que va a mi lado sin yo verla, que a veces voy a ver y que a veces olvido, la que calla serena cuando hablo, la que perdona dulce cuando odio. La que pasea por donde no estoy. La que quedará en pie cuando yo muera.